dari nomor mesin dan nomor rangka. Nomor rangkanya udah pasti sebelah sini ya kelihatan. Nah, ini nomor mesin di mobil Hyundai Atos ini sebelah sini nih, sebelah kanan. Nah, ini nih, lihat ya, sebelah kanan, perhatiin. Nah, Ayo, kita lari aja. ya, sekali lagi. Nah, ini nih. Oke, di Hyundai Atos.